at times Shemis aram ndiyazisizela londo ndiyakha ingqubeke kakhulu sala mane ndifumana i-death threats ngale nto ndisithi amadoda anuka impundu. And ke ngoku andi-understand into yoba abanye bayandithuka but bandithuka kwi-private abafuna undithuka in public, of which andizoba expose mhlawumbi they want me to do so, of which I don't want to do that. Yabo, because ndibaxelele ndathi hayi bafethu ziyanuka nyani impundu zenu, zinuka ingani ntsiba ugqabsi. Ubona umuntu ongathi utsiba ugqabsi zithi latshu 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 and ingathi ziyanuka. Then ke ngoku enye into bendifuna uyibringa up indobana, do you guys know indobana most men ngoku ne, I'm gonna be very honest about this, most men nowadays, most especially straight men aba straight bahaslisha ngempundu zabo. Do you guys know that? Do you guys know that bana kukho amadoda who sleep with other men in privacy, then babuye bazise soft life ko girlfriend babo? Do you guys know that amadoda enza nantoni na ngoku? That's why sometimes ufumanisa uba noba uzomenza i-blow job ipipi yakhe inuka isirhama because ebe busy nemushka. You understand? So that's why ndisithi bana ininzi into amadoda yenzayo apart from ezinye reasons bana impundu zabo zinukiswe zi-entyi notywala nentoni. Yazi amadoda ngoku even for utywala bu-expensive they would do anything for utywala bu-expensive. Kwakhona istory mna back up ndisuka khona, kukho umfana owemunce iipipi zabanye abanxiba uFabiana ebamuncela iHennessy because ufuna uthi appear every weekend and ufuneka beneHennessy, ufuneka itafile yakhe beglam. You understand? So ke ngokuyaxaphela ba thina akho mntu abazosifuna, thina basifuni thina. Mind you, abantu abastraight abasifuni thina sifuna mhlawumbe zizo after 9 ne, sifuna nje zizo after 9 nalapho zi-after 9 ezingenengqondo wethu, okanye zizi after 9 zixaba hey uthi noba ii-movies nemali, bona ezaa zinto zibhanqikileyo eza thoughts. But amadoda ngoku afuna amadoda into entsha, like azisafunwa iimuvi azixeshwanga, ziphelelwe imisebenzi. Kungenile AI omtsha wamadoda ohambe emunca, ohambe etyiwa, osenza zonke izinto, wenzela for iHennessy, wenzela imali, wenzela into yoba makaphinde avise kamanditsheri yakhe, wenzela into yoba makanxiba uFabiana, wenzela. Ndiyaxelela mna, I'm in Joburg, I've seen quite a number of things. Uyothi usithi sanophuma eclubini xa usithi tshe mhlawumbi masithi uyajikela kuloo club, mhlawumbi ngasezi-pavementini mosebona iclub ebusuku kuba kuneemoto ezithile, yofika indoda sana nantsithi iyinto sana ingathi iyamiri, ingathi itsiba ugqabsi, iyamiri ibethelela enye munciyane, abuye anikwe loo mali. Uyobona itafileni yakhe sekusiza ishampini okanye kusiza iibhotile zeentoni. It's for a lifestyle. Amadoda ngoku anukiswa i-lifestyle. That's why impundu zabo zinukiswa i-lifestyle. So abantu abaninzi they must not come for me when most especially amadoda esithi bana hey hayi into ngoku wena usithi sinuka impundu. Banuka impundu nyhani, like it's no secret. Even amatsheri wabo ayayazi loo nto uba amadoda anuka impundu. Like even ikhazini yam yayidla ngotsho indibali sethi hey hayi mntasa ndiyalebeni kuyo ke namhlanje. The xa ndiqala ukuthi ngqonayo amani, uthi xa ndiqala ukuthi ndiyasondela uba ndiyanyamezela, hayi akunyamezeleki. Uthi yinto iqhankqosi, uthi kunuka iqhankqosi, like yinto erongo mani le nto inuka apha. And afumanisa uba wonke umntu musunayo le experience into yoba bayanuka nyhani aba bantu. Yho hayi guys, shame. Hayi umna konakele man. I think into ezininzi zonakaliswe andanoba ndizathi yi-pressure of wanting to appear as ingathi ungumntu orayithi, pressure of looking rich. Because ngoku one thing I know, I've noticed, njengalo ebetrenda ehleli nabelungu pha ezawubuya enuka inja yena qala enethelweyo emanzi, khona omnye betrenda ngoku naye beke wane-BM apha esithubeni kwathiwa nibhaqwe nabelungu, and ke ngoku abelungu bona banuka i-couch emanzi enethelweyo. So that's why I said about guys, people are so much consumed about i-content, about getting imoto ezi-right, about getting the lifestyle. Abantu bafuna unxiba beautiful expensive chains, iPhone 17. People are going through. Umntu xola ubuye enuka impundu
okuzilonga zebuye ne-iPhone yakhe latest umuntu funa ukuya eDiamond Walk akanangxaki baye empundu zakhe uzawunukisela abantu ku-Uber kwanukisela abantu etaxini because mhlawumbe aba-Uber-lishelwa umuntu uvela afike qha enikwe i-credit card kuthiwa makathenga le nto ayithengayo specifically akazobuyena nge-Uber. So that's why nisithi bani zisezawunuka sana lami nisafuna i-lifestyle nisafuna ukwenza izinto ezingcolileyo yekani thina why ningashiyi thina sithatha umsebenzi ngumsebenzi wethu lo ngumoya wethu bekusaboza into eyenziwa sithi yonke le because into ekuthi not nina nifuna ndoni nina yiloo nisezawunuka ninukiselwa oh bawuthathi lo msebenzi wethu yiloo nto benuka kangaka. And jonga ukhona omnye bencokola naye almost mna I have conversations with different people khona umfana straight hey lo mfana uthi hey hayi jonga amajita ndincoma wona ngokunemuvi even ndibuza hayibo hayi wena ngawuze nayo ingqoma rha imanje lento zayithetha wathi hey fondini abakaki nokaka wathi jonga ba perfect like uyikhuphi clean ungayazi ba hayibo umjita moslo akatyiwa mhlawumbe uyaqala uyenza lento utsho encoma lonto ndala iboda nemofisi yakhe kazona wathi hey hayi kaloku zibane xesha nazo zibize hey xa zinxilileyo sibe zikake hey people are going through ne hayi man hayi very wrong jonga wanihlebela lapho uthi hey amadoda a-straight azi-professional kuthiwa iphuma ingena nix ni kuthiwa like andiyazi ba how they do it kuthiwa caba ba-good mamela ke bazawuthi nonganuka impondo because akazobona sidingo soba makasule akazobona sidingo ba makayadushe akazobona sidingo because kuthiwa noba bona bebetye i-double chips noba bebetye ndoni bane-skill iphuma i-clean yiloo nto ke ube-approva ke ngamadoda and ke kuthiwa ke ngoku naphaa kwagovernment ke ngoku bayaqeshwa ngoku into entsha njeme beqeshwa ke ngoku baqeshelwa heyi ndiyanihlebela mani khona lo mntu yomane ndixelela lo mntu and ke ngumntu lo phezulu uthi abayaqeshwa ngoku kuthiwa and ke ngoku abafuni izimofi ngoku ne abanaxesha lemofi because ba-enjoya indoda eqinileyo eqineni nempundu zayo ezethu kuthiwa hayi zilapho zilatyulatyo zigqityiwe zona seziphelelwe. So kuthiwa bathanda laa nto ba naxa ekhala abantu ba-enjoya laa nto ba kukhala umntu ombhuti ufumanisa uba ukhala uyakhala nyhani and uyabona uba ufuna makugqitywe kuthiwa thina siye sifuna uenjoya yabo thina siye siqonda uba maka usuyeka yabona laa zinto and don't stop bona and thiwa ke uthina asiva nto yabo ingathi thina siya-enjoya. So that's why thina ufumanisa uba abakwazi xa besibhatalayo imali iba ngathi mani bongathi waster because ubuyi-enjoya kanti kuthiwa be-enjoya laa nto bangabengathi kusetrongweni atyiwa khali like funeka atyiwa khali angakwazi nohlala kuthiwa ke ubona ubana babaneza tricks bangafuni ukwazi uhlala nendoni but ke kuthiwa buye endlini enetranga enomgca wekiwi okanye enomgca wento engathi yelo. So yiloo nto ke ndinibriefa kuthiwa ke bafuna bona ke ngoku imofi ke zona shem hayi mazincame ngoku zizotyola zodwa zona iphelile indaba yazo ngoku otherwise bendinibriefa ke shem ibiyi-briefing le very brief very short and very wisely very informative. So umntu makayazi ngoku into yoba suba yimofi iba yindoda sanalamqina suphuma egusheni uba uyimofi suphuma don't be out don't be in the closet iba yindoda ambotheza inkuni amboyenza into amadoda suthamba because kuthiwa uthengwa kakhulu xa ungathambanga papa yini. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangiqoli uthi he's receiving death threats ngemva kokuthi akhuluma indaba yokuthi after 9 nemadoda nje titabane anuka impundu. Uthi anuka impundu and they are not happy. They are not happy because they are saying ukuthi uyabacelela ubajwayela kabe but he's saying ukuthi hayibo did I lie though? Did I lie? Because I'm being honest, vele impundu zenu ziyanuka. So uyastika nje emagameni akhe ukuthi death threats or not, I won't back down because vele ngikhuluma iqiniso bangakwata uma bakwata but vele ngikhuluma iqiniso. Uthi futhi madoda nyalo athengisa umtimba ukuze athi khona ku finance ama girlfriend awo nebafati babo
bathengise impundu ukuze bakhone ukuthi banathe because they know ukuthi ama-gay ayababheja. Yibo. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.